Original. Idol Dennis, come in. Nangasiw ti anak ti nabati a mayor ti Rizal, Cagayan iti kallabas nga eleksyon iti nadakamat nga ili. Ti 21 years old iti ili ti Rizal nga ni Hamila Roma ket nangasiw kumpara iti kinalabanna nga da Ralph Mambuag ken ni Florence Litao, itay lang napalabas ang eleksyon. Ni Hamila ket nakunod ti botos nga 5,134. Idinto nga ti kinalabanna ket 3,661 ken 170 votes. Ti nadakamat nga anak ti dati a mayor ket isut' kaubingan nga mayor tattan nga nabotosan iti entero nga Pilipinas, nagraduar ti kurso nga Bachelor of Arts in Development Studies iti De La Salle University, Manila, ken addaan pay iti award na kadaytoy best thesis na iti nadakamat nga universidad. Maragsakan ti pamilya Roma gapu kadaytoy panagud ti hustisya, arig da panagud ti hustisya iti panagpatay iti amana gapu ta isu summukat idi napaltoganen ni Attorney Roma iti campaign period ti nadakamat nga probinsia. Idol Dennis Alipio, Tatak RMN.